Merhaba arkadaşlar. Bugün sirkelerimi süzüyorum. Size analarımı göstermek istiyorum. İlk kez bu kadar çok ana meydana geldi. Çok güzel bir duygu. Bahçemdeyim. Evet, çok güzel bir gün. Güneşli. Yine güllerim açmış. Bahçe kurumuş bir halde. Herkese iyi günler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sirkelerimi süzüyorum. Size analarımı göstermek istiyorum. İlk kez bu kadar çok ana meydana geldi. Çok güzel bir duygu. Bahçemdeyim. Evet, çok güzel bir gün. Güneşli. Yine güllerim açmış. Bahçe kurumuş bir halde. Herkese iyi günler.